Musimy zdjęcie zrobić, a nie film. Z tego zdjęcia wychodzą lepsze niż ten. Później się robi. Czekaj. Gabrysiu! Ja się wystraszyłam. Mhm. Muszę wciągnąć brzuch. Ej. Ale mi pazura wbija. Na zegarku. Mogę sobie z tym poradzić. Moja afrykaneczka, mój telefonik. Nie chcę zejść. Zobacz. Czyli w sumie on zwrócił uwagę na moją pracę w laboratorium. Może po prostu powiedziałeś o mnie, może. Tak, tam jest także Nadia. który jest dosyć charakterny, a to jest typowy taki egzemplarz, na przykład nawet do opiekunek nie schodzi, ja z nią mam bardzo dobry kontakt i no, ja mogę ją głaskać, nawet wchodzi mi na ręce, nawet buziak, bo się tego lubię. Znaczy nie to, że nie mogą, do Carmen, tak, na przykład. Carmen to jest na przykład osobnik, który jest, zdjęcia można wszystko robić, jest to osobnik bardzo charakterny, poza tym jest najwyżej tam w hierarchii. I na przykład ja przez nią, ona mi zepsuła spodnie, do samego spodnie nie zniszczyła. Kiedyś było tak, mamy na górze meksykańską telenowelę i po prostu... I tak, chyba jeszcze tam latać nie potrafi za Generalnie bardzo. tutaj jest naszym rodzynkiem, bo on nie jest bezpośrednio schodowi brany, tylko widać to możemy z tym papugami jest mało spędził, bo to chyba kilka miesięcy. Dzisiaj już jesteśmy w lipca, natomiast jest to typowo w sekcji ratunkowej, czyli podejrzewam, że ktoś miał ptaka, w ogóle się nim nie opiekował, tylko po prostu sobie kupił tak w klatce. I po prostu depresja, później stany takie właśnie, że pióra. Ale jeżeli populacja się sobie wypływać, ale później zaczęło mi odrastać też Dawaj, bo jeszcze idziemy na górę, a czym będziemy na górze te karmić? Ty będziesz. Dobra, no to ja. I Darek. A później mi wyślesz. Jeśli chodzi o papugi, to nie, ale o człowieka nie wiadomo. Natomiast jeżeli chodzi o kupowanie papugów, to jest wyłącznie od sprawdzonych hodowców i nie, że przecena jest gdzieś tam na OLX-ie, tylko... No nie ruszaj się! Z takiej strony i widzę, że jest po prostu makabra, jeśli chodzi o coś takiego. I dać rękę? Chodź. Cześć. Uwaga, niech pan patrzy pod nogi, bo jeden tu się wami sznurówka. Jezu, jak się drą. Cicho tam. Halo? Wtedy się schowają, można po Halo? pogłaskać. Nie, halo! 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 Halo? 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 Halo! Carmen, brawo! Brawo, Carmen! Halo!
Halo? Halo? No halo. Jedynie to, co Państwo kupują. To tutaj same właśnie, które sobie A biorą. pani im daje takie owoce. Tak, no ale to ja po prostu. Halo? Akurat za ramię idę na taki, to spokojnie. Halo? Używaj owoce, ale to też nie jest robić. Halo? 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 Halo, dobrze. Halo, halo? Pani już tutaj. Halo? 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 Ale musisz mu wytłumaczyć. Powiedz, pokaż. Pokaż orzeł. No dobrze, Sara. Kuba, Nie chcę. Kuba, pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Pięknie, Kasia. Orzełek, Oj, pokaż tu orzełka. zaśmiał. Kuba, pokaż orzełka. Spróbuj ty. Pokaż tą. Masz tą tą. Będzie przekonujący. Pokaż orzełko, no. Dawaj, Kuba. Pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Nie domykajcie ich na siłę. Nie, Ale ktoś w tym czasie Ładnie. One się zamykają tyle przed tym. Przed końcem się zamykają. tutaj ta czerwona. Pomogła Wiktorka. No i niestety jedynie z tej trójki można się... Czyli jak zawsze. Carmen. Carmen. Nie świruj. Jest. Ona będzie chciała oczywiście. Carmen. No to Kuby i Carmen niestety nie, bo ona jest już starsza. A na dół. Ile ona już ma? Karmen ma 3 lata. A Kuba? Sprawdzamy. Kuba 7. Nie zabiegł. Kuba to jakiś staruch. To dzieci. To Karmen. Nie. Halo? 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 Orzełek! Pokaż orzełek. Pokaż. Ja się denerwuję. Nie świruj. Kuba. Nie świruj. Kuba. Orzełek, pokaż orzełka. Kuba. Tak, pokaż orzełka wszystkim. Pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Tak, pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Przed chwilą wyszła na... Pokaż orzełka. Pokaż. No to jest fajne. Pokaż orzełka. Zemka. Zemka. Tak, pokaż orzełka. Pokaż orzełka. No papugę. Pokaż orzełka. Pokaż orzełka. Ale gdzie Maciek ma kubeczek? Co to robi? Więcej zazdrości. Warto się odsunąć teraz. Zginy. Masz na imię? Aha, od Kuby. Cześć. Cześć. O nie. Halo? Halo. Chodź
Pół roku powie jedno słowo i będzie miała na nosie, ale czasami nie warto, bo oni robią już mamy. Rozumieją, no nawet jeżeli mówią coś, to chyba karmy no. Aparat cię zainteresował. Aparat cię zainteresował. To bardzo charakterne. I... Chodź. Nie chcę wejść. Na pewno. Starają się odwrócić i Tak, ponieważ pan na przykład w tym momencie mówi, które na przykład nie będą w ogóle chciały, że już są chyba Aleksandra, tak jak się śmieje, to ona ma taki gen już. Ja słyszymy na tym kontakt.